til hamingju með sigurinn á Þór. Hvað heldur hvað heldur að gekk í þessum leik, það sem vann ykkur leikinn í kvöld? Sko, Þórsarnir eru þetta hörkulið og það er ekkert að tilvíðan að þeir séu í efsta sæti. Að samaskapi, þegar við komum svona, við byrjum ekkert rosalega vel. Og ég var að tek leikli held ég eftir 3 mínútur, þá var þetta bara, mér fannst við hálfsofandi. En við unnum okkur inn í leikinn og eftir að við skiptum varnarafbrigði þá náðum við svona betri takti og komumst inn í leikinn og já, bara jafn og spennandi leikur allan tíman í gegn, en kannski við náðum að dekka kannski eins og skotin þeirra betur heldur en lið hafa verið að gera. Þeir hafa verið að skjóta mjög vel. Við frákostum líka 50 frákost, þannig að það var svona margt í þessu bara basic sem við gerðum vel. 17% nýting úr þristum, er það eitthvað sem þið þurfa að bæta sem lið yfir tímabilið eða ertu nógu sáttur með þetta? Maður er aldrei sáttur, ég vil auðvitað skjóta bara 100%, en það er betra en 9% sem við skutum í síðasta leik á móti Hetti. Við vorum í 9% í hálfleik, þannig að við bættum það upp og en sko fyrst og síðast í framlendu leik, hvað var þetta, 87, 84 eða hvað hann var, 83, þá skipti vörnin öllu máli og mér fannst við það var svona lýsandi kannski fyrir þetta hjá okkur að Júri skildi stela sendingunni þannig inn á þegar var lítið eftir og mér fannst það svona kóróna kannski svolítið framist okkar. Vörnin var það sem svona helst skópina sigur. Takk fyrir þetta og til hamingju með sigurinn aftur. Ég vil segja að fyrsta leið þá var gaman að vinna út af því að við spilum með sorgarböndi í minningu Stebba Dan, þannig að við sendum fjölskyldu hans og aðstandendum bestu kveðjur. Að samaskapi þá, maður er alltaf svo grimmur með dómarana að ég verða að hrósa, en það er ekkert grín að keyra hingað upp yfir og eiga svo að dæma leik með það sem eru 200 possession lið, framleiddu leikur og ég held að menn átti sig ekki á því hvað er erfitt. Það dæma mikið og þannig að ég ætla að nota tækifæri svona einu sinni og hrósa dómarunum. Takk fyrir þetta og til hamingju með sigurinn.